Министрсен Кабинечӗ паян 2019-мӗш ҫул валли пенсионерсен пурӑнмалли укҫин чи пӗчӗк виҫине палӑртрӗ. Вӑл 7953 тенкӗпе танлашӗ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул социаллӑ хушма тӳлеве 31 пин ҫын илӗ. Ӑна валли бюджетран 672 миллиона яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ватӑсен нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗсен тӑкакӗсене саплаштарассипе саккун проектне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. 70 ҫултан каҫнӑ, тивӗҫлӗ канура пулнӑ май ниҫта та ӗҫлемен, вӑл пурӑнакан кил-йышри ытти ҫынсем те ҫулланнӑскерсем е ӗҫлеймен пӗрремӗшпе иккӗмӗш ушкӑнра тӑракан сусӑрсем пулсан тӗп юсав ӗҫӗшӗн 50 процентне кӑна тӳлӗҫ. 80 ҫул тултарсан вара вӗсене ҫак тӳлеврен пӗтӗмпех хӑтарӗҫ. Паян Мускавра Патшалӑх Думинче ҫӗршыври пенси тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗнекен саккуна иккӗмӗш вулавра пӑхса тухнӑ. Ларӑва хутшӑннӑ пур депутат та пӗр саслӑн пулса ырланӑ ӑна. Аса илтерер, пенси тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗртес пирки Раҫҫей Правительстви Патшалӑх Думине ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче сӗнӳпе тухнӑччӗ. Унта, калӑпӑр, арҫынсен пенси ҫулне 65, хӗрарӑмсенне 63 таран ӳстерме сӗннӗччӗ. Владимир Путин президент та саккун проекчӗ пирки хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ. Хӗрарӑмсене тивӗҫлӗ канӑва каяс ӳсӗмне 60 ҫултан ирттермелле мар терӗ. Паян депутатсем ырланӑ саккунра ҫак сӗнӗве те, аслӑ ӑрури ҫынсене ытти енӗпе ҫӑмӑллӑхсем парассине те шута илнӗ. 48 ҫул каялла никӗсленнӗ Энгельс урамӗнчи ҫуртра 212 хваттер. Унта пурӑнакансен тӳпипе тата патшалӑх пулӑшнипе сӑн-сӑпатне кӑҫал ҫӗнетнӗскер ӑш-чиккине те улӑштарнӑ. Уйӑхне мӗн чухлӗ укҫа хыватӑр эсир? 250 чӑн пекех. Двухкомнатный квартира. Ачасемпе. Эп хам уже сразу тӑватӑ уйӑхшӑн кайса тӳлеп те, все, спокойно пурӑнап. Пилӗк хутлӑ ҫуртра пурӑнакансенчен 71 проценчӗ хывнӑ укҫапа икӗ ҫул каялла вӗри шыв уҫлакан пӑрӑхсене улӑштарнӑ. Кӑҫал вара кунта пурӑнакансем ҫутӑ, сивӗ шыв тата ӑшӑ паракан тытӑма йӗркене кӗртме ӗмӗтленнӗ. Шутлани пурнӑҫа кӗнӗ-кӗнех. Урамра пирӗн подвал ҫук-ха. Эпир ҫавӑнпа кумека шахтӑсем уҫса ҫӗмӗрсе, получается кусоксем юлмаштарап трубисене. Ҫавӑнпа пирӗн тӑсӑлса каять. Чӑрмавсене кунта ҫийӗнчех тӳрлетме хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та ҫурт-йӗрпе картише вӑрӑ-хурахран сыхлакан, инкек-синкеке асӑрхакан сӑнав хатӗрӗсем хӑйсен укҫипе вырнаҫтарма ӳркенмен хваттер хуҫисене вӗсенчен килмен ыйту канӑҫсӑрлантарать. Пирӗн ҫурт тӑрри шӑтса пӗтнӗ. Ҫумӑрсем пуҫланчӗҫ, хваттерсене шыв илет. Эп хам юлашки хутра пурӑнатӑп. Пулӑ пуҫран ҫӗрме пуҫлать пулсан ҫурт-йӗр тӑрринчен арканма тытӑнать. Ӗҫ-пуҫа ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмасӑр кутӑнла тунипе миллион ҫурӑлӑх тунӑ юсава темле пулсан та харама яма юрамасть. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑрассишӗн яваплисене пусӑмласах асӑрхаттарчӗ Михаил Игнатьев ҫулне Ҫӗнӗ Шупашкара тӑснӑ май. Кунта та хурламаллипе ырламалли ҫумма-ҫумӑнах. Коммунистсен 32-мӗш ҫурт таврашне вӗр ҫӗнӗ ҫул сарса панӑ. Ӗҫ пахалӑхӗ Михаил Васильевича иккӗлентерчӗ пулсан та хальччен кун пек ырлӑх курманнисем кӑмӑллӑ. Кашни кун ачасем 25 ача ярӑнать калле-малле. Велосипедсемпе? Велосипедпа, самокатпа, унта тата темскер. Сидите у нас. Ярӑнаҫҫӗ. Ой, шутсӑр лайӑх. Ачи-пӑчи савӑнаҫҫӗ пулсан пит лайӑх, конечно, значит. Спасибо. Ҫӑкӑр-тӑвар хире-хирӗҫле пулсан пархатарӗ те ытларах пулма тивӗҫ. Анчах ҫакна ыр курнисемех асран кӑларнипе пӗр ҫӗрте сапланать те тепӗр ҫӗрте юхӑнать. Патшалӑх хыснинче уйӑрса 11 миллионлӑх ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарсан та тимӗр урхамахӗсем лартмалли лаптӑксене килсе туса парасса кӗтсе ларакансен хӑйсенех тума тӑрӑшмалла. Ҫанӑ тавӑрма васкаман Ҫӗнӗ Шупашкарсен тахҫанах ӗнтӗ канӑва ӗҫпе улӑштармалла. Упасите Боже! Это Новочебоксарск или что? Ҫын тирпейлеме ӳркеннине ҫумӑр ҫуса тасатаймӗ. 14 миллиона яхӑн укҫапа хӑтланӑ Атӑл ҫыранне те Ҫӗнӗ Шупашкарсем тимлеме ӳркенсен, ют ҫын килсессӗн ыррӑн пахалаймӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Пирӗн ентеш, паллӑ йӗлтӗрҫӗ, Олимп чемпионӗ, СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Владимир Воронков пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Владимир Петрович Комсомольски районӗнчи Чӑваш Тукай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Республикӑри спорта аталантарас тӗллевпе нумай ӗҫленӗ. Владимир Воронков тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенчен темиҫе хутчен те ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ултӑ хутчен СССР чемпионӗ, Эстафета чупӑвӗнче икӗ хутчен тӗнче чемпионӗ пулнӑ. Ҫулсем кайсан та спортран уйрӑлман. Чылай ҫул Владимир Воронков тренерте ӗҫленӗ. Йӗлтӗр спортне юратакансене хӑйӗн ытамне илнӗ. Ентешӗмӗре халалласа ҫулсерен Канаш хулинче йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ иртет. Вӑл ӑсталӑхне туптанӑ спорт шкулӗ ун ячӗпе хисепленет. Вӑрман касасси, паллах, ҫӑмӑл ӗҫ мар. Йӗрки меслетне те лайӑх пӗлмелле, унсӑрӑн тухӑҫлӑ та ӗҫлеймӗн, йывӑҫ айне те лекме пултаратӑн. Ку енпе конкурса хутшӑнакансен яваплӑхӗ тата пысӑкрах. Уралӑн тӗп хулинче Екатеринбургра иртнӗ 2018 ҫулти вӑрман касакан Раҫҫей конкурсӗнче тупӑшакансене тӗрлӗ енлӗ тишкернӗ. Бензопӑчкӑна сӳтсе сӑнчӑр тӑхӑнтартмалла, каялла пухмалла. Ҫакна йӑлтах вӑхӑтпа тумалла. Пӗренене пӗр тикӗссӗн касассинче те вӑрттӑнлӑх нумай. Тӗпрен татнӑ йывӑҫ шалча ҫине ӳкни лайӑх кӑтарту. Анчах та ҫӗнтерес тесен вӑхӑта та, касса ҫитернипе ҫитерменнине те, пӑчка мӗнле ӗҫлеттернине те, суран тавраш пулнипе пулманнине те шута илеҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ Йӑлӑмра пурӑнакан Артем Шашков ҫаксене пурне те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа хӑй тӗллӗн ӑмӑртакансем хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Карели Республикинчи Александр Соколовпа Илья Швецов пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑнсене пайланӑ. Бензинпа ӗҫлекен пӑчкӑпа тӑрӑшакансен ушкӑнӗнче те Чӑваш Ен ывӑлӗсем палӑрнӑ. Пирӗн команда кунта иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Тупӑшӑва хутшӑннӑ 30 командӑран вӑрман касакан чемпионӗ пирӗн кӳршӗсем, Тутарстан ушкӑнӗ пулса тӑнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш музыкин танлаштару тӗкӗрӗ. Чӑваш юрри-кӗввин паллӑ тӗпчевҫин Михаил Кондратьевӑн ҫӗнӗ кӗнеки ҫапла ятлӑ. Ӑсчах пирӗн халӑхӑн юрри-кӗвви урлӑ ытти нацисен историне тӗпчемешкӗн пулӑшать. Калӑпӑр, удмуртсем пирӗнтен самай аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те юррисенче чӑваш халӑхӗннипе пӗрпеклӗхсем пур. Пурте калаҫҫӗ уникальный тесе. Вӑл пӗлтерет ӗнтӗ тӗнчере ун пекки тек ҫуккӑ тени. Искусство вӑл хӑй ҫавӑн пек пулӑм ӗнтӗ. Тӗнчере ун пекки ҫуккӑ, ҫӗнни шутласа тупать. Ҫавӑнпа та эпир чӑнах та питӗ мухтанатпӑр. Пирӗн Чӑвашра ҫавӑн пек пысӑк пултаруллӑ чӑн-чӑн профессионал Михаил Григорьевич Кондратьев пуррипе. Кӗнеке вулакансен аллине лекиччен сахал-и нумай 40 ытла ҫул иртнӗ. Кунта мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе пухнӑ тӗпчев ӗҫӗсемпе усӑ курнӑ автор. Ҫавӑнпа та асӑннӑ ӗҫ композиторсемпе тӗпчевҫӗсемшӗн кӑна мар, пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Сӑрӑпа сӑнарланӑ ӳкерчӗк, йӑпшака ярӑмпа тӗрленӗ картина, алӑпа ҫӗлесе хатӗрленӗ пукане тата ытти те. Шупашкарта наци вулавӑшӗнче уҫӑлнӑ куравра темӗн тӗрлӗ ӗҫ те пур. Вӗсен авторӗсем – пултаруллӑ вӗрентекенсем. Гофра хутран хатӗрленӗ пысӑк кӗлчечек нумайӑшӗ кӑмӑлне кайрӗ. Пӗрисем ҫывӑха пырса тытса пӑхаҫҫӗ, теприсен ун умӗнче сӑн ӳкереҫҫӗ. Ҫак илеме куракансем патне Шупашкарти 11-мӗш ача садӗнче ӗҫлекен Наталия Яковлева илсе ҫитернӗ. Вӑл ку конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Ҫӗрле шӑплӑхра эп ӗҫлеме пуҫлатӑп. Хут хачӑ алла тытсан кунӗпе ывӑнни те иртсе каять. Ирхине вара эпӗ каллех ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме тухса каятӑп. Наталья ӗҫне тӳресем виҫҫӗмӗш вырӑнпа хакларӗҫ. Ал ӗҫне кӑмӑллакансемсӗр пуҫне кунта сӑвӑҫсем те пур. Тӗп хулари 22-мӗш шкулта кӗҫӗн классене вӗрентекен Ирина Артемьева йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалама юратать. Унӑн сӑввисен пуххи те кураврах вырӑн тупнӑ. Ачасемпе эпӗ 18-мӗш ҫул шкулта ӗҫлетӗп, 18 ҫул ҫитрӗ ӗнтӗ. Ку 22-мӗш шкулта 6-мӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ачасем юратаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп мана. Чӑваш чӗлхине те вӗсем савӑнсах вӗренеҫҫӗ. Уроксенче вӗсене хам сӑвӑсене вуласа пама кӑмӑллатӑп. Вӗсем ман сӑвӑсене питӗ хаваспа йышӑнса илеҫҫӗ. Хӑйсем те ман хыҫҫӑн сӑвӑсем ҫырма кӑмӑллаҫҫӗ. Ирина Артемьевӑна сӑвӑҫсен йышӗнче мала тухма пӗр утӑм ҫеҫ ҫитмерӗ. Тӳресем Шупашкарти 36-мӗш шкулта математика вӗрентекен Светлана Ятрушева ҫӗнтернине пӗлтерчӗҫ. Пухӑннисем ӑна юратнӑ сӑввине вуласа пама ыйтрӗҫ. Чуть выше колена росточком пока, а рядом родная у мамы рука. Большой человек по дорожке идет, упорно шагает вперед и вперед, не зная масштабов, не зная границ, идет мимо новых улыбчивых лиц, глазенки свои распахнув широко. Держать равновесие, ох, как нелегко. Не все понимая, что видит вокруг, не зная про космос, про север и юг, не зная еще, что такое процент, какой день недели и кто президент, ступив на дорогу с названием «Век», шагает по миру большой человек. Пӗтӗмпе вара кӑҫал «Вӗрентекенӗм пултарулӑх тӗнчи» конкурса 150 педагог 200 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Ӑстасем хушшинче физкультура вӗрентекенӗнчен пуҫласа физик таранах пур. Гран-прие кӑҫал «Росток» ача-пӑча пултарулӑх центрӗн педагогӗ Светлана Кангина алран вӗҫертмерӗ. Вӑл чӑваш юмахӗсен пуххи валли кӗнеке-ӳкерчӗк хатӗрленӗ. Вӗрентекенсен куравӗпе юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗччен паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.